Hakaway na kijingjia, kabalapan par nyang kriat, bat kabala ru ban ong bakiladon hatmir ka jingyap. Arngut kibriw, kibakan tup ya unongnya, bat unong but, kilalay tau na ka jingyap, hadin bakat trok kabakisyong kala sakut hakimau kenrorel, hadin bakilalay tenra, na kadaw jong ka jingbom bat syu ka break. Dangshan ka trok kabadon ya unumbar, ML06A, arsau prakandai, kabami na Shillong da kajing temu banlet Shanong Jiri Southwest Kasel District kalalit tenra ha umau kenrorel namar kajing bambat syu kabrek kani kelajia hakariat kabala pau bha kajing jirong kata hakariat maunyu harum plangwan broy kabahap hapo mau senram police station katkum unongnya jong kani katrok ulaong ba ulayo i ya kajing yap henry hakaju kapor ulapen pau ya kajing sungu ya ublay bat ulaong badai mau balayarap ban pelaj na kajingyap namar kasyaka siliang keladon hakabenta jong karyat bat shibenta kelas akut ha umau kenrorel ulaong ru ba utip halor kajing jerong jong kane karyat bat ladahap syapo om tang kajingyap henrei wat ya kekali ru onom la syu ban letan ब्रेक फेल हुआ। ब्रेक फेल ब्रेक चिरा का पिन नहीं है ना। अच्छा तो कितना दूर से फिर ये फेल हो गया यहाँ से इधर से मतलब इधर गाड़ी मिला हुआ था सोमो मिला हुआ था। अच्छा फिर वो गाड़ी का बच्चा निकल दिया इधर लगा दिया वाल में तो ऐसा हुआ। अच्छा आपको पता है ये बहुत डीप वाला। अच्छा तो आप क्या कहना चाहता है अभी तो आप सेफ हो गया ये सेफ हो गया मतलब भगवान बचाया ये वाली हम लोग का लिए भगवान है वो समझ के हम लोग मतलब भगवान को माना है होगा 1000 फुट जैसा गिरने से तो खत्म हो जाएगा मर जाएगा और गाड़ी भी टर्न नहीं सकेगा उठाने। अच्छा शिलोंग से आया लाइमेर से अभी नोंगजरी जाएगा। नोंगजरी